Status ida thokliba Irangi chaitheng chawngna nangkhiba Jiribam district chief minister Yumnam Khemchan masa chatuna Irangi awaba nanglaba mar amadi maitai furuki IDP singa unakre IDP singbu athuba matamda resettle tauragani haina thazaba pikre ngasi chief minister Khemchan Jiribam da chatuna Irang na maram oiraga tongan ba relief camp singda changjafam lauriba mar amadi maitai furuki IDP singa unaki Chief Minister na Jiribam da thungbaga Jiribam Higher Secondary School da hangliba relief camp da changjafam lautuna leiriba maitai IDP singa unaduna wari shanake loinana kangluk ki Irang da laikhidraba singi photo da su lai katuna ikai khumna utki tungda Kalinagar amadi Zairol Pokpi da leiba mar furuki miyoi singa su Chief Minister unaduna wari shanake tungda Jiribam gi Zairol Pokpi da leiba taret suba IRB gi STC complex semgat nabagi urep uyung su tamki Chief Minister na mahaki khongchat aduga mari leinana Manipur da peace hanjin handuna ing tapal lamdam ama oihanna ba hotnabada local club Maidapai BMD CSO singna achauba thaudang laumina si haina pauzenki Chief Minister na makata araduna Jiribam district asi nongma natraga nongmadi metropolitan city oirakadaba mafam amani district asi business hub oirakadabana district asi da leiriba furuk kanglup singnasu chakhatpada mai onsinbagi tangai fadaba lei haiki haukiba asoiba kaya kaukthoknaduna tungda lakadriba mirol gidamak aikhoi punna nungsi chanana laiminasi haina appeal tauki Labor potential si aduki matik future da laini aduna shanti poraga shanti thamdragadi progress jiri edu kichu oibiyaro raina ihanan ba si minister ojabagi district lana sarpasi jiri ne ihanan bani maram di jiri sakoi tabayate na adu community anigi marakta ukhanna ba laiba tuna thazan adri ba potu thazan ba sinbada media gi sinau sing asobu da italobiu local club sing maina baibi thu da lebi ba kuna samana na jiri shanti portagadi sakoi payaro haibadu khanbira kanda hogi budu hogre that was a nightmare ko mangda pataba amak mangre haina khad o kanda koi chana na leina bagi adu message to people laksabani